Ka jingtmu jong ke NPP ban kenino ekashuki Chief Executive Member no ba Titos W Khan. Ubreu MDC ke UDP na seora kadon haka jing artatin bakan urlong. Habai keren bat UCM ba Titos Khan. Uletu batat haduk menta umpat UI setia bakan don kano kadak bagi para MDC kidon ka jingtmu ban penklem no ekashuki jong u. Kumukli du ka council kabalong kemat da ka United Democratic Alliance. Haka juga porpat ulong banadu kabasdang keladon kajing penbej bah ke HEDC ya ke Executive Committee oni lambej da ke UDP hadu gabakut berkatihi kadai kajingate nadu batau ya ke Executive Committee. Layo jing tibru bagato kane ke MDC mari yo jing tib halor kane mardor kele kandu ulang baro bane keren halor ketika benta. Haba pentip ya karai junga jingalang ubarang kansai karbuki weni ke MDC ke NPP ulong bahadu menta baru ke MDC ke NPP kidang don ke jingshannya hapo ke jingalam jong ba Titos kum CM. Nah kalian keconga te haduk menta ngam yo snore officially bakan don genunu ka bakum kata dengan si yo sno ba menne kami ke kot kubol ba kadon ke jing persyang ban pengki dengan sno nah kalian keconga hinga so bangam dan ban ong alo kani namar ba Cien hiru bakan don ke bakum kata, but terrenga syuong hi ba kajing yakut nadu basdang hi kalong ba ya ka isi hang ni lead da ka UDP, terkata di kajing yate hi nadu kapor bangi form ya kene ka isi, te ban ong pat ban kelai kata te ngan ong syuk kumno ngam dani hi ban ong, te tangkum tai. Hajing sisa ya ke UDA meeting ila mut ban khot haka ni katayo ko beladep. Tenre ke jarang khat bah ka tugas ni ke bangi labu ke tarik kaya tengku bat ka jingelang jong ke MDA. Tingi la pan karya swa. Te menta ngatharai haka tayo ke ba khadu jong ni banai in second do ke UDA. Ba dei ba om mania keren ni kata kan dei ka normal jingya kendu kapa ngisat ya kendo tekan dai tangkatai ten rei barangkali ang kejonga hinga ngaso ba ngami i dak isen hi ba ke nakaliang jongka parti NPP kinle mata ngala bandai man kala bandai tang ka hamsaya kapa don kinong pen konsert nang ni nang tai kade hi barokhai hi kade tangka buat politics jongno re jongno kapa kidon jing temu kaba re nak benta kaji kani ke isi ke benta